CM sir ayuk lokthung. CM sir ayuk lokthung. CM sir no kha kutung bai lamsogo. Tipra Football League chengwi rwjakha. Ongkhor kha chwng tini thwngno khlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhor kha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni kha-o no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Shani kolom twi no khiklaiwi, lengmani no chwng mechenwi. Imang jotoni kwplai wngnani, khamrung laio gol rwnani. Sikla phano ereng ereng chwng khibiyawi, soi samungo chwng thepalainai. Selerwi chwng nogo achugwi tongyawi, chwng nokha phaiching chwng yapri sera. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Rom maimo khiye chini houhgra rok jugai tongo. TTAADC ni ground saka o bari khakchangma aswk se, hwnkhe chini juain rok chini youth ni pho bodei khe opportunity maimono yak berayamani chwng nukye tongo. Mizoram singyo state ha, state ha population pho sachok India ni football club tor tor rok borok bangma wng paiye tongo. Abo le twma jak wngmi hinkhe sport facilities Mizoram o kaham khe rio. Chini Tripura o aswk khe nukya. Arpho tabuk chini present TTAA government haba la tongmo chwng hakchal tongye chwng nugo, Guwahati tongye. Killani sub JDO. Teibo phai manjak phaijak chini Moyal Panchayat song, teibo o kamini wngwi chokdri, teibo joto phai manjak phainai chini player teibo songna ani koimung. Chwng especially ang players rokno koinani muchugo chini TFL Tripura Football League. Chwng Bubagrani uansukmung bai TFL swnam laikha. Chwng oroni je kwplai wngwi thangnai, borok first prize 3 lakh manai, second prize 150, der lakh khlai manai, third position o jara tongnai 75,000 khe manai. Hingkhe chwng sudu rang nawani target ya, player rokno ang koinani muchungo nijeni best performance khainani bagwi. Tani hingkhe phainai salo chwng oroni best of the best no chwng coaching khlai rwnai. Coaching khlai rwui phatar haste o chini India o chwng chini football no chini Tiprasa ni mwkhang chwng rwnani chini planning tongo. Hani bangwi je mansak nijeni performance kaham khe thwngbaidi chini player rok. Kuno walai suklai wngyawi omo chwng thansani mari phunuknai hai hwnwi uansukni nangnai, tini thwnglaimani kwplai kechen wngnai. Hai phano chini best performance phunuknani bagwi chwng chesta mananai. Teibo chini man of the match je oroni chini referee tei jury member tongnai rok, judgment khainai rok, borok man of the match select khainai borokno chwng 5000 khlaiwi ronai. Kechen wngthwng, kwplai wngthwng, best performance phunukmanai man of the match. Teibo borokno jotono oro je player wngwi participate khainaino chwng certificate phil rwnai. Phainai salo borokni career no swnai manai jat chini ADC haphangni wngwi borokno certificate phil rwjaknai. Hani bagwi jotono kaham khe thwngbai jadi, thwngwi kwplai wngnani bagwi chesta khlaijabai di. Teibo chini thansani marino bwskango agorwi tlangnani bagwi jotono sak tharjabai di. Jotono hambai.